Daun kuniang. Nanti. Daun katik. Ah, biar. Nah, Pakiah Mulia. Ah, taimbau sambah ka Pakiah Mulia. Jauah mangko dijapuik, ampia mangko dicinto, di tingkek janjang, di tampek bandua, tantu ado tujuan mukasuik. Talalu nai dikaji malang, jo mujua tak carai, sakik jo mati tak pupuih. Lah malang lo tibo di badan diri kami, di ateh rumah tantang kakak Nurani. Kakak dari ambo, lah singkek umua, lah panjang langkah, tadulu ka rahmatullah. Dek adat muslim ati, ditiuik nan ari dibilang malam. Dek ari nan batiuik, dek malam nan babilang, malam nan katujuah kini. Ari kini malam nan beko. Intan niat panasa di kami silang bapangka, nak mamaco ayat suci Al-Quran Yasin, zikir ditutuik dengan doa. Di pahalo nan kito baco, kito hadiahan kapado almarhum. Wak ado almarhumah mamiliki asap, asap kubur, asap narako, asap padang mahsyar, lapeh pado asap dan siksaan. Amin, amin. Kamudian keluarga, anak cucu nan baliau tinggaan, siat-siat jo badan nan Pakiah Mulia. Umua panjang bakeh taat, rasaki murah bakeh halal, bala tatulak rahmat datang. Kamudian kami tacinto lah daerah urang tuo-tuo, mati ketek, mati gadang, mati di lauik, mati di darek, nan maningga di sawah nan sapiriang, karandian sabatang. Barakat kito mangaji basamo, lapeh baliau dari asap dan siksaan. Kamudian kito iduik di kampuang, nan ka sawah yo ka ladang, kok ado bala nan ka turun dari langik, nan ka mamutek dari bumi, mamintak kito ka Allah Subhanahu wa Taala, diturunan rahmat, ditulak bala. Sentiang mamintak dibilai, kok kurang elok dipaelok. Sakian sambahnyo dari Pakiah Mulia.